Cawsom wlad i'w chadw, darn o dir yn dyst ein bod wedi mynnu byw. Cawsom genedl o genhedlaeth i genhedlaeth ac anadlu ein hanes ni ein hunain. A chawsom iaith, er na cheisiwm hi oherwydd ei chias oedd yn y pryd eisoes a'i grym a niddig ar y mynyddoedd. Troesom ein tir yn siwneau tân, a phlannu coed a pheilonau cadarn llynad oedd llyn. Troesom cenedl i genhedlu estroniaid heb ystyr i'w hanes, gwymon o ddynion heb ddal tro'r trai. A throesom iaith yr oesau, yn iaith ein cywilydd ni. Ystyriwch. A oes ddihareb a ddweud y gwirionedd hwn? Gwerth cynnydd yw gwarth cenedl, a'i hedd yw ei hangau hi.